Mau mandi, mau bersihin muka, kenapa? Eh, nih. Pakai air mata lu aja nih yang seember nih daripada nimba lagi lu. Lucu. Pokoknya tuh si kuntilanak itu kudu dibawa ke rumah sakit jiwa. Udin, ini ultimatum terakhir dari gue. Nonong begitu, mending dia balik. Pak, nggak rugi emang. Nggak, ayo percaya kok. Itu buat pelajaran dia. Kalau kagak, ya udah silakan, silakan. Udah panggil sedang ibu tamu, dandan kan jadi badut. Kenapa tuh? Lo ngapain kesini? Mau makan dong, Pi. Punya duit lo? Ya elah, ngapain kesini bayar sih? Nah, kita pakai di sini. Nah, ini Pi, kenalin temenan. Gara-gara Emang saya lahir di pinggiran air terjun Niagara. Jadi ceritanya ibu yang lagi ngandung saya tuh lagi jalan-jalan ya Om ya. Ya udah, saya brojol Wawa. Iya, asal jangan bikin gara-gara aja. Ya, ini papi ayah yang punya kafe ini, tau gak sih? Hah? Ya bener. Ya. Jadi bisa makan sepuasnya dong. Eh, kapan-kapan Triple, ayo boleh nggak? Bang satu kelas untuk Sini lo, sini lo, sini. Apaan? Sini lo. Duduk lo. Duduk. Aduh, perut gue. Duduk. Eh, Pul, dengar ya, Pul ya. Dengar nih. Apaan? Di belakang no, deket kompor, ada dangdang gede, Pul, buat masak daging. Iya. Kalau sampai tuh cengcorang tuh besok bawa anak-anaknya, temen-temen dia satu sekolahan nih, buat makan gratis di kafe nih. Eh, gue jamin, Cang Boy nih sama si Udin bakal nyediain steak daging Ipul. Tuh kagak lo? Ya, Pi. Aduh lo Pul, otak lo kemana sih Pul? Bro banget. Eh, tau gak lo? Eh, dengerin gue. Bisa-bisanya lo ngakuin ini kafe milik gue. Hah? Gue duit dari mana? Gablok duit dari mana nih? Hah? Ya, kok kagak kayak begitu, kagak bisa dapetin dia, Pi. Cewek matre kayak begitu di laut. Lo tinggal lepasin pancingan, Brad, belerot yang dateng. Udah deh, lo bawa pulang deh tuh cewek. Ya, Evan malu, Pi. Udah deh, kasih makanan bekas juga mau dah. Makanan basi, Pi. Eh, tuh perempuan apa kucing garong sih? Segala makanan bekas mau. Udah bawa pulang. Eh, kembang aja doyan, Pi. Ini bentar lagi juga habis deh pajangan kembang juga deh. Eh, gue curiga nih, jangan-jangan nih perempuan apa leak deh. Udah bawa pulang dah, gue banyak kerjaannya. Kayak gitu sih. pikir ada bajai masuk kafe. Nggak tahu yang kuntilanak ini bikin. Keluar! Aduh, Ome. Udah dong nangisnya dong. Tuh lihat tuh rambut lu jadi kayak singa begitu. Meh, udah 2 jam lu mewek. Lo lihat dong, udah seember gitu air mata lu. Iya, gue ngerti lu malu. Cep. Abang kagak ngerti perasaan aja. Buat dandan kayak begini aja kudu nebelin muka, Bang. Bedaknya aja sama. Dicolek, dicubit sama lelaki lain di muka umum. Kesannya cewek murahan, Bang. Tapi, Meh, di mata gue lo tuh tetep kok cewek mahal. Kan apa yang lo lakuin ini buat daya tarik pengunjung kafe. Biar kafe laku, banyak pemasukan. Hidup kita kan juga naik derajatnya, Meh. Kalau buat naikin derajat hidup kita, aing suruh nurunin harga diri gitu. Kan kalau turun kita naik. Kayak begitu ya. Apa sekarang udah berubah? Abang udah kagak sayang lagi sama Ome. Ada mimpi bisnis abang tega begitu. Maksud lo gimana? Begitu bagaimana? Perasaan gue kagak berubah kok. Gue masih tetap ganteng begitu. Gue masih semok, tetep wine sama lo. Apaan? Tadi waktu di kafe, kagak mau nampil, aku tetep maksa-maksa kok. Lah, kan lo orangnya demen dipaksa-paksa. Dadah. Mau kemana lo? Mau mandi, mau bersihin muka, kenapa? Nih, pakai air mata lo aja nih yang seember nih, daripada nimba lagi lo. Locok! Pokoknya tuh si kuntilanak itu kudu dibawa ke rumah sakit jiwa. Udin, ini ultimatum terakhir dari gue. Kalau begini caranya mendingan gue mundurin diri aja jadi koki di kafe. Hah? Tiap hari si Lisa bikin recok, gue nggak tahan, Din. Lama-lama kagak ada yang mau makan di kafe, Din. Nggak tahan, gue nggak tahan. Ya ampun. Ini ada apa dong? Ini jelasin dulu ke Aye, polisinya kenapa lagi? Tadi si Lisa datang ke kafe goak-goakan. Terus? Gue setengah mampus nyeret dia keluar. Yang ada malah gue ditendang sama dia. Lah, Kuncung bisa kalah sama polisi berantem? Akhirnya tenaganya lelaki banget. Tapi Incang nggak bisa gitu dong. Atau ngundurin diri aja gara-gara perkara begituan aja. Ya ilah, ntar siapa lagi Cang yang masak? Kan ada bini lu si Ome. Lah si Ome. Lah ampun, si Ome suruh masak sendirian. Mana sanggup dia, badan tinggal tulang sama kentut doang juga. Cang, ingat. Bikin kafe idenya siapa? Encang kan? Masalah polisi sih gampang deh. Ntar kita nyewa satpam. Jadi kan besok-besok kalau dia mau datang ke kafe, udah dicegat duluan di depan. Apa? Satpam? Iya. Bener juga ya. Iya, Din. Kita emang perlu satpam. Iya. Yang badannya gede kayak lu ya, Din. Iya. Yang orangnya ganteng kayak gue ya, Din. Tapi kalau bisa besok udah ada, Din, ya satpamnya ya, Din ya. Nah, insya Allah, Cang. Ntar kalau ada yang lewat, panggilin ya. Iya, lu nyari satpam apa nunggu tukang balon? Bercanda. Udah, gue minta air ya. Gue aus, gue habis ngamuk sama si Lisa. Salam. Ayo, Be. Tadi Ayah ketemu sama tukang pos tuh di jalan situ. Katanya ada surat buat Babe. Iya. Surat dari siapa, Din? Bukan, Kecang. Bukan siapa-siapa. Kok bukan dari siapa-siapa? Pakai nulis surat segala sama lu.